Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowela sula yene biamu. Bona tete dimala olanga kalata Yoane domla be pasi na be ba mwemba mwa ba na minei. Nde na di malangamo esele biso di timsele benbiala o elongi na kwalana na mapula beka Yesu tete nam. Na mapula beka Yesu tete nam, tete nam, na mapula beka Yesu tete nam. Na mapula bata dube tete nam, tete nam, na mapula bata dube tete nam. Na mapula be bosangi tete nam, tete nam, na mapula be bosangi tete nam. Tete nam, tete nam, tete nam, tete nam, na mapula bata dube tete nam. Yende elonga mulema mwa bautu bongo asango na enamango didonga mene abeya biso eyalango odina la Yesu Kristo. Amen. Yoane domla bepasi na beba miemba mwa bana minei otenetela bena iwiye iwiye na malango ya biona disola mbasi dikwedi o miniangadu disi bwedi te di majande musoloki nde diwedi te di maya bepuma jita. Amen. Yen eyala moto akwala nde na polopoto na ye mbale. Disola mbasi le na lende kambolaku. Yete na dikwedi owase nde dibanga owo. Disi mende tom tom o ya mbolako. Disi mende tom tom obene bepuma. Nin kanyembale. Omune mudi pe diwedi te. Itenge na moto akwale na dina diwele obene beteme di beba beteme di baboso be na bewele be na diwedi ndeto na nikaso disi yai bepuma diwedi di nyama nde okani tengen mbola konyete mbola kwa bwam mbumao ewona eya pe bepuma seponso ke mbolako ekwedi nde ominyanga duma mabwam. Bona tete na bona yeye di nkwala di ma bisende biso na moto na moto te nu mapule bipuma anga mene oshwe momene shwela niolo nde di malene ye bipuma. Shwɛ lá nyólo. E si ɓɛ́ shwɛ lá nyólo, ɓepumá ɓé titíná ɓé wɛlɛ́ ó jɛ́nɛnɛ. E si ɓɛ́ jabea, ɓepumá ɓé sí mɛ̌nɛnɛ. E si ɓɛ́ mbɔ́lɔ́n, musɛ̂ŋ mú titíná mú wɛlɛ́ óɓɛ. Papa lóba mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓolɛ́ bisɔ́, e dí á shwɛ lá nyólo, e dí á jémea lá mbɔ́lɔ́n, kapɔ́ ka njé muníya mú makwálanɔ́ e wa maɓwátɛ́ nyɔ́ŋgá epa, wa ɓɔ́lɔ́nɛ́ ndé elóló. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Tete na maɓolá wá masóma, ónyólá yéne eyala wéná ó jabea bisɔ́ wɛ́ŋgɛ̄. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó ɓɛnɛ jálatanɛ́ na kéŋgéŋgá áō, ndé na ó mwasó mwásū mwá jɛ́nɛ ɓepumá ó maloŋgɛ́ másū tɔ má mbia másū tɔ má mwembá mɔ́ŋgɔ. Dí ɓɛ́nɛ edí ya shwɛ lá nyólo. Asɔ́súmɛ́ ndé wá ónyólá míkúsa na ɓána ɓá nyué. Masɔ́súmɛ́ wá ónyólá mambóa másū na nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ na masɔ́súmɛ́ wá ónyólá mundi mwásū na ekombo ásū. Léɛ bisɔ́ ŋgeá na dí wɛlɛ ó jɛ́nɛ musɛ̂ŋ mwá ndɔ́ta ásū ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Yehova lóba mɔ́mɛ́nɛ́ á pányisɛ búnyá ɓwányu ó dina lá tetɛ́ múna na m̀ndímsáŋgi. Amen.